E gh'è du del paese che canta ben. Uno canta ben, mi canto piasè ben, no, son piasè bravo mi, ti son bravo ti, no, son bravo mi. E dixe, fem cusì, dixe, mi canto domenica, a mesa ultima, e ti te canti domenica che ven. E vedemo le opinioni dei cristiani, quei che va in cesa. Va ben. Alora va in cesa, canta. Dopo un par de giorni cata quel altro e dixe, alora, come xe andà? Pensa, dixe, che go cantà de na maniera, ma go cantà de na maniera che la Madona la fin pianto. Oh, Dio santisimo, questo chi che anca domenica dopo, sa fa. Madona la fin pianto, e mi, cioè. Alora pasa n'altra setimana, a domenica ghe va quel altro e canta. E dopo n'altro par de giorni se cata, come xe andà? Come xe andà? E go cantà de na maniera, ma go cantà de na maniera, dixe, che proprio come sul cor, che el Banbin l'è vegnù zo e el m'à dito: "Ti te canta ben, no quel stronso de domenica che l'à fato pianzar me mare."